Ӕвдӕм майы Душанбейы цы ӕппӕтадӕмон машинӕтыл згъорд райдыдта, уый ӕрхӕццӕ ис Цӕгат Ирыстонмӕ дӕр. Ацыд Барбашовы фӕз, зӕгъгӕ, мемориалон комплексы. Згъорды архайджытӕ Казахстан, Уӕрӕсе ӕмӕ Белоруссийы бабӕрӕг кӕнынц тугкалӕн хӕстыты бынӕттӕ, ӕфсӕддон ингӕнтӕ, хӕстон темӕйыл аразынц мысӕн изӕрттӕ, концерттӕ. Барбашовы фӕзы сӕмбӕлдысты хӕсты ветерантимӕ, цыртыл сӕвӕрдтой дидинджытӕ, аллейы атезгъо кодтой. Бацыдысты мемориалон комплексмӕ дӕр. Архайджыты къорды ис ӕдӕппӕтӕй 11 адӕймаджы, фӕлӕ сӕм алы горӕты дӕр ног ӕмӕ ног адӕм ӕрбафты. Уыдон ӕмбырд кӕнынц хӕстон рӕстӕджы тыххӕй цаутӕ. Цымыдис сӕ кӕны, адӕм хӕсты фӕсчъылдым куыд цардысты ӕмӕ рынчындӕтты куыд куыстой, уый тыххӕй, стӕй ма хӕсты иннӕ архайджыты тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны фӕстӕ абалц кӕндзысты Налцыкмӕ. Згъорд ахӕсдзӕн суанг дыууын дыккӕгӕм июнмӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст цы бон райдыдта, уӕдмӕ. Ма еци гъуддӕгтӕ ба цӕмӕй фӕсевӕд зононцӕ, уой туххӕн нӕ еугурдӕр ихӕсгин ан гъеуобӕл дзорунмӕ. Мӕнӕ абони Казахстанӕй ӕрбацудӕнцӕ хуарз адӕн, кӕцитӕ устур гъуддаг кӕнунцӕ, тугъди гъуддӕгтӕ фӕсевӕдӕн лӕдӕрун кӕнунцӕ ӕма хъиамӕт кӕнунцӕ, цудӕнцӕ мӕнӕ махмӕ дӕр иуазӕггади.